Muaj ib tug noog dav dub nws tau ya mus puag saum ib nta ntug, yog li ntawd nws xav tias nws yog ib tug noog uas zoo nkauj thiab muaj peev xwm tshaj plaws li lawm. Thiab nws yeej ib txwm xav hais tias nws yog ib tug noog zoo nkauj tshaj plaws nyob rau hauv lub qab ntuj no. Es koj ne, koj puas xav tias koj yog ib tug neeg muaj hmoo tshaj plaws nyob rau hauv lub qab ntuj no, los yog hais tias koj yog ib tug neeg tsis muaj hmoo? Yog li ntawd kuv thov caw koj nrog kuv koom mloog kuv txoj dab neeg no mus ib nyuag pliag li yav tom ntej. Muaj ib hnub tus dav no nws tau ya mus haus dej, yog li ntawd nws thiaj li tau mus tsaws ib tsob ntoo ze ze ntawm lub pas dej, ces nws tseem pom ib tug os dej dawb. Yog li ntawd thiaj li pom os dej dawb ua luam dej mus mus los los. Yog li ntawd dav thiaj li tau pom os dej dawb, dav thiaj li tau xav hais tias, kuv ib txwm xav hais tias kuv yog ib tug noog uas zoo nkauj thiab muaj hmoo tshaj plaws li lawm, tab sis hnub no kuv tuaj pom os dej dawb, os dej dawb tseem yog ib tug noog zoo nkauj tshaj plaws kuv lawm thiab. Yog li ntawd dav thiaj li tau xav hais tias tus noog muaj hmoo tshaj plaws kuj tsis yog kuv lawm. Thaum dav pom zoo li no, dav thiaj li txiav txim siab hais tias dav mus nrog os dej tham. Os dej, yog vim li cas koj ho muaj ib ce plaub dawb dawb zoo zoo nkauj li koj? Kuv xav kom kuv muaj ib ce plaub dawb dawb tshiab tshiab zoo zoo nkauj li koj xwb. Koj yog ib tug os dej zoo nkauj tshaj plaws, kuv xav tias nyob hauv lub ntiaj teb no, koj thiaj li yog tus noog zoo nkauj tshaj plaws nyob rau lub ntiaj teb no xwb. Yog li ntawd os dej thiaj li tau hais tias, kuv ib txwm xav hais tias kuv yog ib tug noog zoo nkauj tshaj plaws thiab yog ib tug noog muaj hmoo tshaj plaws li. Tab sis Noov Kaub kuj tseem yog ib tug noog zoo nkauj tshaj kuv lawm thiab, vim Noov Kaub muaj ob peb xim es kuv nyuam qhuav muaj ib xim xwb. Yog li ntawd koj sim mus nug Noov Kaub seb Noov Kaub puas yog ib tug noog muaj hmoo tshaj plaws nyob rau hauv lub qab ntuj no. Yog li ntawd dav thiaj li tau maj nroos nroos ya mus nrhiav Noov Kaub lawm. Yog li ntawd dav kuj tau mus nrhiav nrhiav tas zog kuj tau mus ntsib kiag Noov Kaub lawm. Noov Kaub yog ib tug noog tsis tshua loj pes tsawg tab sis yog ib tug noog muaj ntau ntau xim zoo zoo nkauj tas zog li. Yog li ntawd dav thiaj li tau nug Noov Kaub hais tias, Noov Kaub, koj yog ib tug noog uas zoo nkauj thiab muaj ntau ntau xim tas zog li, es koj puas yog ib tug noog muaj hmoo tshaj plaws nyob rau hauv lub ntiaj teb no, es puas yog? Kuv yeej ib txwm xav li koj lawm thiab tiag, tab sis ua ntej thaum kuv mus pom Ho Huam, Ho Huam tseem yog ib tug noog uas zoo nkauj tshaj kuv lawm thiab, vim rau qhov tias kuv nyuam qhuav muaj ob xim peb xim xwb, tab sis Ho Huam nws muaj ntau ntau xim tas zog li. Yog li ntawd koj sim mus nug Ho Huam seb Ho Huam puas yog ib tug noog muaj hmoo nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Yog li ntawd dav thiaj li tau maj nroos nroos mus nrhiav Ho Huam rau ub rau no. Thaum dav pom Ho Huam lawm, ua rau dav ua luag tsis nco qab ntsais muag. Yog li ntawd dav thiaj li xav twj ywm hauv siab hais tias nyob rau hauv qab ntuj no uas tsis muaj ib tug noog uas muaj hmoo thiab zoo nkauj tag npaum li ntawd lawm. Yog li ntawd dav thiaj li tau txav mus ze ze Ho Huam thiab nrog Ho Huam tham hais tias, nyob zoo tij laug Ho Huam, koj yog ib tug noog zoo nkauj tshaj plaws, zoo nkauj tshaj txhua txhua tus tsiaj kuv tau ntsib thiab kuv tau pom dhau los. Yog li ntawd koj kuj yog ib tug noog zoo nkauj tshaj plaws thiab yog ib tug noog muaj hmoo tshaj plaws nyob rau hauv lub qab ntuj no. Yog li ntawd Ho Huam thiaj li tau hais rau dav dub hais tias, hais txog qhov zoo nkauj xwb mas yeej yog lawm, vim rau qhov txhua txhua hnub lawv ua tsum tau them nyiaj thiab muaj neeg xav los pom kuv, lawv ua tsum tau them nyiaj thiab lawv ua los thaij kuv li duab. Thiab hais txog ntawm kev noj kev haus los kuv yeej ua tsis tas mus nrhiav kiag li. Yog li ntawd kuv thiaj li tau noj qab qab tas zog tsis tas mus nrhiav kiag li, yeej muaj kuv tus tswv nrhiav rau kuv noj lawm. Thiab thaum kuv muaj mob kuj muaj tib neeg los saib kuv. Yog li ntawd kuv thiaj li xav lawm hais tias kuv yog ib tug noog zoo nkauj thiab tshwj xeeb tshaj plaws rau tib neeg. Tab sis koj puas paub hais tias twb vim yog kuv txoj kev zoo nkauj es kuv thiaj li tau kaw nyob rau hauv nkuaj no. Tiam no kuv yeej ua tsis tau tawm nyob rau hauv nkuaj no mus li lawm, thiab kuv xav hais tias txhua txhua tus noog yuav tsum tau txais txoj kev ywj pheej nyob kaj siab lug xwb. Thiab kuv xav hais tias kuv txoj kev npau suav es seb puas muaj ib hnub es kuv ua tawm tau hauv lub nkuaj no mus, es mus ya ncig ua si mus ncig thoob thiauj mus ua si txhua txhua qhov chaw raws li yus lub siab xav. Thiab muab xav los txog mas kuv yeej tseem khib ib tug dav zoo li koj. Kuv xav kom kuv yog ib tug dav li koj, es mus ncig ua si thiab mus ncig thoob thiauj thiab yus mus qhov yus xav mus, yus nyob yam kaj siab lug thiab tsis muaj txoj kev nyuaj siab kiag li. Thiab Ho Huam tseem tau hais dav hais tias, dav, tus noog zoo nkauj tshaj plaws tsis tau txhais tias yog ib tug noog muaj hmoo tshaj plaws. Tiam sis tus noog uas muaj hmoo tshaj plaws yuav tsum yog ib tug noog muaj cev plaub zoo li koj thiab nyob yam ywj pheej nyob kaj siab lug xwb. Thiab Ho Huam tseem tau hais tias tus noog muaj hmoo tshaj plaws ces yog dav. Dav tau mus ya txhua txhua lub ntiaj teb thiab xav mus ua si qhov twg los yeej mus tau, tsis muaj leej twg muab Dav kaw kiag li. Thaum Dav tau kawm txhua tsav txhua yam ntawm qhov huam tag, hnov haj huam hais li ntawd tag, Dav thiaj li tau rov qab ya mus tsev yam kaj siab hlo thiab zoo siab hlo, rov qab ya mus ncig lub ntiaj teb dua lawm xwb. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg, tej zaum nej ua xav li tus Dav no ntag. Tej zaum nej ua xav tias tus noog twg zoo nkauj ces nws ua yog ib tug noog uas muaj hmoo tshaj plaws nyob rau lub ntiaj teb no. Yog hais tias koj yog ib tug neeg tab tom xav tias yus ua neeg los tiam no, es yog vim li cas koj ho tsis muaj txoj hmoo zoo li luag lwm tus, es koj ntshaw lwm tus txoj hmoo, thiab koj xav kom koj zoo li luag lwm tus. Yog li ntawd kuv noog koj li no hais tias, koj puas pom uas lawv cov tau poj niam zoo nkauj, tab sis yus ua tsum tau nyoo yus tus poj niam xwb xwb li. Yus ua ib yam dab tsi, yus mus ib yam dab tsi los yus ua tsum tau kev txo cai ntawm yus tus poj niam. Yus ua tawm mus ib txoj kev twg, piv txwv li hais tias koj ua tawm mus nuv ntses, los yog hais tias tawm mus tua nas, los yog tawm mus nrog tej kwv tej tij haus dej haus cawv, ua tsum tau kev txo cai los ntawm koj tus poj niam. Yog hais tias poj niam tsis txo cai mas yeej mus tsis tau kiag. Thiab koj puas pom lawv cov tau tus txiv zoo nraug, lawv niaj hnub nyob nrog txoj kev mob siab, niaj hnub nyob nrog lub kua muag xwb, vim yog tus txiv niaj hnub tawm mus ua hluas thiab mus tham hluas nkauj txhua txhua hnub xwb. Koj puas kheev pom cov neeg nws yug los nyob rau hauv tsev neeg muaj nyiaj, nws niam nws txiv nws pog nws yawg ib txwm muaj nyiaj yav tas dhau los, txij li thaum lawv yug los lawv yeej tsis tau mus khwv ib yam dab tsi kiag li. Koj xav hais tias lawv muaj hmoo heev lawv yug los rau tsev neeg muaj nyiaj. Koj xav hais tias lawv muaj hmoo heev es lawv thiaj li yug los nyob rau hauv tsev neeg muaj nyiaj. Thiab koj xav hais tias tej zaum lawv ua tsis muaj txoj kev nyuaj siab, ua tsis muaj txoj kev kub ntxhov, tej zaum lawv ua tsis ntshaw luag lwm leej lwm tus. Tiam sis koj puas paub hais tias lawv cov viv ncaus lawv cov kwv tij mas lawv sib txeeb tej laus tej qub txeeg qub teg, tej vaj tej tsev, tej liaj ia, tej tsheb, tej ub tej no txhua tsav txhua yam. Nyiaj txiag tej vaj tsev mas lawv tshuav sib ntxub lawv tshuav sib tua lawm xwb. Koj puas kheev xav kev pom lawv cov ua nom ua tswv tau nyiaj ntau ntau tas zog li, tiam sis lawv yeej tsis muaj ib lub sij hawm uas so lawv tus kheej kiag li, thiab lawv yeej tsis muaj ib lub sij hawm uas nrog lawv tej poj niam me nyuam nyob. Lawv yeej tsis muaj ib lub sij hawm uas mus nrog tej kwv tej tij tham, thiab yeej tsis muaj ib lub sij hawm yuav mus ua si kiag li. Kuv vam thiab cia siab hais tias koj ua nkag siab txoj dab neeg no me me thiab. Yog li ntawd kuv tau muab tham coj los xaus li no lawm xwb, vam thiab cia siab hais tias peb ua sib ntsib dua daim khi tshiab tom ntej no.